산티아고는 바다를 깊이 사랑합니다. Santiago loves the sea deeply. Santiago loves the sea deeply. Santiago loves the sea deeply. 그의 늙은 손은 끊임없이 아프다. His old hands ache persistently. His old hands ache persistently. His old hands ache persistently. 큰 물고기가 출몰하는 꿈. Dreams of big fish haunt. Dreams of big fish haunt. Dreams of big fish haunt. 청새치는 그를 맹렬하게 끌어당긴다. The marlin pulls him fiercely. The marlin pulls him fiercely. The marlin pulls him fiercely. 그의 인내심은 모두를 놀라게 한다. His endurance surprises everyone. His endurance surprises everyone. His endurance surprises everyone. 자연과의 싸움은 계속된다. Battle with nature persists. Battle with nature persists. Battle with nature persists. 외로움이 노인을 사로잡는다. Loneliness engulfs the old man. Loneliness engulfs the old man. Loneliness engulfs the old man. 물고기의 힘은 놀랍습니다. The fish's strength amazes. The fish's strength amazes. The fish's strength amazes. 어려움을 겪고 있는 산티아고는 여전히 결단력을 유지하고 있습니다. Struggling, Santiago remains determined. Struggling, Santiago remains determined. Struggling, Santiago remains determined. 상어는 거대 청새치를 공격합니다. Sharks attack the giant marlin. Sharks attack the giant marlin. Sharks attack the giant marlin. 산티아고는 용감하게 싸웠으나 패배했다. Santiago fights valiantly but loses. Santiago fights valiantly but loses. Santiago fights valiantly but loses. 그의 정신은 패배를 거부합니다. His spirit refuses defeat. His spirit refuses defeat. His spirit refuses defeat. 헤밍웨이의 주제는 강하게 울려 퍼집니다. Hemingway's themes resonate strongly. Hemingway's themes resonate strongly. Hemingway's themes resonate strongly. 자연의 힘이 산티아고에 도전합니다. Nature's forces challenge Santiago. Nature's forces challenge Santiago. Nature's forces challenge Santiago. 바다에는 신비로운 매력이 있습니다. The sea holds mysterious allure. The sea holds mysterious allure. The sea holds mysterious allure. 산티아고의 회복력은 많은 사람들에게 영감을 줍니다. Santiago's resilience inspires many. Santiago's resilience inspires many. Santiago's resilience inspires many. 노인의 기술이 인상적입니다. The old man's skill impresses. The old man's skill impresses. The old man's skill impresses. 인내는 산티아고의 여정을 정의합니다. Perseverance defines Santiago's journey. Perseverance defines Santiago's journey. Perseverance defines Santiago's journey. 산티아고와 바다의 연결. Santiago's connection with the sea. Santiago's connection with the sea.
Santiago's connection with the sea. 소녀는 산티아고를 매우 존경한다. The boy admires Santiago greatly. The boy admires Santiago greatly. The boy admires Santiago greatly. 헤밍웨이의 산문은 독자를 사로잡는다. Hemingway's prose captivates readers. Hemingway's prose captivates readers. Hemingway's prose captivates readers. 상징은 소설의 깊이를 풍부하게 합니다. Symbols enrich the novel's depth. Symbols enrich the novel's depth. Symbols enrich the novel's depth. 산티아고의 투쟁은 삶을 상징합니다. Santiago's struggle symbolizes life. Santiago's struggle symbolizes life. Santiago's struggle symbolizes life. 바다는 산티아고의 영혼을 반영합니다. The sea reflects Santiago's soul. The sea reflects Santiago's soul. The sea reflects Santiago's soul. 노인은 끊임없는 도전에 직면합니다. The old man faces relentless challenges. The old man faces relentless challenges. The old man faces relentless challenges. 산티아고의 회복력은 희망을 상징합니다. Santiago's resilience symbolizes hope. Santiago's resilience symbolizes hope. Santiago's resilience symbolizes hope. 헤밍웨이의 스타일은 감정을 불러일으킵니다. Hemingway's style evokes emotions. Hemingway's style evokes emotions. Hemingway's style evokes emotions. 산티아고의 이야기는 전 세계적으로 울려 퍼집니다. Santiago's story resonates universally. Santiago's story resonates universally. Santiago's story resonates universally. 자연의 아름다움은 투쟁과 대조됩니다. Nature's beauty contrasts with struggle. Nature's beauty contrasts with struggle. Nature's beauty contrasts with struggle. 산티아고의 용기가 밝게 빛난다. Santiago's courage shines brightly. Santiago's courage shines brightly. Santiago's courage shines brightly. 소녀는 인생의 가혹함을 배운다. The boy learns life's harshness. The boy learns life's harshness. The boy learns life's harshness. 산티아고의 여정은 인생의 도전을 반영합니다. Santiago's journey mirrors life's challenges. Santiago's journey mirrors life's challenges. Santiago's journey mirrors life's challenges. 바다는 산티아고의 고독을 반영합니다. The sea echoes Santiago's solitude. The sea echoes Santiago's solitude. The sea echoes Santiago's solitude. 노인의 지혜가 빛난다. The old man's wisdom illuminates. The old man's wisdom illuminates. The old man's wisdom illuminates. 말리는 힘을 구현합니다. The marlin embodies strength. The marlin embodies strength. The marlin embodies strength. 산티아고의 겸손은 감탄할 만하다. Santiago's humility is admirable. Santiago's humility is admirable. Santiago's humility is admirable. 인생의 예측 불가능성은 산티아고에 직면합니다. Life's unpredictability confronts Santiago.
Life's unpredictability confronts Santiago. Life's unpredictability confronts Santiago. 바다의 광대함은 산티아고를 겸손하게 만든다. The sea's vastness humbles Santiago. The sea's vastness humbles Santiago. The sea's vastness humbles Santiago. 산티아고의 결단력은 존경심을 불러일으킵니다. Santiago's determination inspires respect. Santiago's determination inspires respect. Santiago's determination inspires respect. 헤밍웨이의 상징주의는 반성을 불러일으킵니다. Hemingway's symbolism sparks reflection. Hemingway's symbolism sparks reflection. Hemingway's symbolism sparks reflection. 산티아고의 이야기는 세대를 초월합니다. Santiago's story transcends generations. Santiago's story transcends generations. Santiago's story transcends generations. 산티아고의 여정은 가슴 아프게 전개됩니다. Santiago's journey unfolds poignantly. Santiago's journey unfolds poignantly. Santiago's journey unfolds poignantly. 소년의 충성심은 산티아고를 따뜻하게 해준다. The boy's loyalty warms Santiago. The boy's loyalty warms Santiago. The boy's loyalty warms Santiago. 청새치의 고귀함은 깊은 울림을 줍니다. The marlin's nobility resonates deeply. The marlin's nobility resonates deeply. The marlin's nobility resonates deeply. 산티아고의 투쟁은 동정심을 불러일으킨다. Santiago's struggle evokes sympathy. Santiago's struggle evokes sympathy. Santiago's struggle evokes sympathy. 자연의 아름다움과 잔인함이 공존합니다. Nature's beauty and brutality coexist. Nature's beauty and brutality coexist. Nature's beauty and brutality coexist. 산티아고의 꿈은 그의 힘을 키워줍니다. Santiago's dream fuels his strength. Santiago's dream fuels his strength. Santiago's dream fuels his strength. 산티아고의 고독이 크게 울려 퍼진다. Santiago's solitude echoes loudly. Santiago's solitude echoes loudly. Santiago's solitude echoes loudly. 헤밍웨이의 산문은 깊은 울림을 줍니다. Hemingway's prose resonates profoundly. Hemingway's prose resonates profoundly. Hemingway's prose resonates profoundly. 산티아고의 겸손은 마음을 감동시킵니다. Santiago's humility touches hearts. Santiago's humility touches hearts. Santiago's humility touches hearts. 노인의 회복력은 고무적입니다. The old man's resilience inspires. The old man's resilience inspires. The old man's resilience inspires. 산티아고의 여행은 삶의 본질을 반영합니다. Santiago's journey reflects life's essence. Santiago's journey reflects life's essence. Santiago's journey reflects life's essence. 바다는 산티아고의 힘을 반영합니다. The sea mirrors Santiago's strength. The sea mirrors Santiago's strength. The sea mirrors Santiago's strength. 산티아고의 정신은 끊임없이 승리합니다.
Santiago's spirit prevails relentlessly. Santiago's spirit prevails relentlessly. Santiago's spirit prevails relentlessly. 소년의 성장은 산티아고의 성장과 유사하다. The boy's growth parallels Santiago's. The boy's growth parallels Santiago's. The boy's growth parallels Santiago's. 산티아고의 투쟁은 회복력을 의미합니다. Santiago's struggle signifies resilience. Santiago's struggle signifies resilience. Santiago's struggle signifies resilience. 헤밍웨이의 주제는 묵상을 불러일으킵니다. Hemingway's themes provoke contemplation. Hemingway's themes provoke contemplation. Hemingway's themes provoke contemplation. 자연의 경이로움이 산티아고의 여행을 형성합니다. Nature's wonders shape Santiago's journey. Nature's wonders shape Santiago's journey. Nature's wonders shape Santiago's journey. 산티아고의 인내는 영웅주의를 정의합니다. Santiago's endurance defines heroism. Santiago's endurance defines heroism. Santiago's endurance defines heroism. 청새치는 산티아고의 탐구를 상징합니다. The marlin symbolizes Santiago's quest. The marlin symbolizes Santiago's quest. The marlin symbolizes Santiago's quest. 산티아고의 단순함은 사랑스럽습니다. Santiago's simplicity is endearing. Santiago's simplicity is endearing. Santiago's simplicity is endearing. 인생의 도전은 산티아고를 지속적으로 시험합니다. Life's challenges test Santiago continuously. Life's challenges test Santiago continuously. Life's challenges test Santiago continuously. 산티아고의 결심은 나이를 초월합니다. Santiago's determination transcends age. Santiago's determination transcends age. Santiago's determination transcends age. 헤밍웨이의 이야기는 우아하게 흘러갑니다. Hemingway's narrative flows gracefully. Hemingway's narrative flows gracefully. Hemingway's narrative flows gracefully. 산티아고의 지혜는 이야기를 풍성하게 한다. Santiago's wisdom enriches the narrative. Santiago's wisdom enriches the narrative. Santiago's wisdom enriches the narrative. 바다는 산티아고의 투쟁을 반영합니다. The sea mirrors Santiago's struggle. The sea mirrors Santiago's struggle. The sea mirrors Santiago's struggle. 산티아고의 여행은 삶의 예측 불가능성을 상징합니다. Santiago's journey symbolizes life's unpredictability. Santiago's journey symbolizes life's unpredictability. Santiago's journey symbolizes life's unpredictability. 청새치의 위엄이 독자들을 사로잡습니다. The marlin's majesty captivates readers. The marlin's majesty captivates readers. The marlin's majesty captivates readers. 산티아고의 겸손은 변함이 없습니다. Santiago's humility remains constant. Santiago's humility remains constant. Santiago's humility remains constant. 산티아고의 고독이 파도를 타고 울려 퍼진다. Santiago's solitude echoes through waves.
Santiago's solitude echoes through waves. Santiago's solitude echoes through waves. 소녀는 산티아고의 지혜로부터 배운다. The boy learns from Santiago's wisdom. The boy learns from Santiago's wisdom. The boy learns from Santiago's wisdom. 헤밍웨이의 산문은 생생한 감정을 전달합니다. Hemingway's prose conveys raw emotion. Hemingway's prose conveys raw emotion. Hemingway's prose conveys raw emotion. 산티아고의 회복력은 도전적으로 지속됩니다. Santiago's resilience persists defiantly. Santiago's resilience persists defiantly. Santiago's resilience persists defiantly. 자연의 아름다움과 잔인함이 서로 얽혀 있습니다. Nature's beauty and cruelty entwine. Nature's beauty and cruelty entwine. Nature's beauty and cruelty entwine. 산티아고의 투쟁은 삶의 도전을 반영합니다. Santiago's struggle mirrors life's challenges. Santiago's struggle mirrors life's challenges. Santiago's struggle mirrors life's challenges. 산티아고의 용기가 그의 성격을 정의합니다. Santiago's courage defines his character. Santiago's courage defines his character. Santiago's courage defines his character. 바다의 광대함이 산티아고를 압도한다. The sea's vastness overwhelms Santiago. The sea's vastness overwhelms Santiago. The sea's vastness overwhelms Santiago. 산티아고의 여정은 은혜롭게 펼쳐진다. Santiago's journey unfolds with grace. Santiago's journey unfolds with grace. Santiago's journey unfolds with grace. 헤밍웨이의 상징주의는 깊이를 더해줍니다. Hemingway's symbolism adds depth. Hemingway's symbolism adds depth. Hemingway's symbolism adds depth. 산티아고의 결단력이 크게 울려 퍼진다. Santiago's determination echoes loudly. Santiago's determination echoes loudly. Santiago's determination echoes loudly. 청새치의 운명은 마음을 사로잡습니다. The marlin's fate tugs at hearts. The marlin's fate tugs at hearts. The marlin's fate tugs at hearts. 산티아고의 겸손은 독자들을 겸손하게 만듭니다. Santiago's humility humbles readers. Santiago's humility humbles readers. Santiago's humility humbles readers. 산티아고의 고독은 많은 것을 말해줍니다. Santiago's solitude speaks volumes. Santiago's solitude speaks volumes. Santiago's solitude speaks volumes. 소녀는 산티아고의 가르침을 소중히 여깁니다. The boy cherishes Santiago's teachings. The boy cherishes Santiago's teachings. The boy cherishes Santiago's teachings. 자연의 아름다움은 산티아고의 투쟁과 대조됩니다. Nature's beauty contrasts with Santiago's struggle. Nature's beauty contrasts with Santiago's struggle. Nature's beauty contrasts with Santiago's struggle. 산티아고의 인내는 인간 정신을 상징합니다. Santiago's endurance symbolizes human spirit. Santiago's endurance symbolizes human spirit.
Santiago's endurance symbolizes human spirit. 헤밍웨이의 이야기는 상상력을 사로잡습니다. Hemingway's narrative captures imagination. Hemingway's narrative captures imagination. Hemingway's narrative captures imagination. 산티아고의 여정은 보편적으로 울려 퍼집니다. Santiago's journey resonates universally. Santiago's journey resonates universally. Santiago's journey resonates universally. 산티아고의 투쟁은 인생의 도전과 유사합니다. Santiago's struggle parallels life's challenges. Santiago's struggle parallels life's challenges. Santiago's struggle parallels life's challenges. 바다는 산티아고의 고독을 반영합니다. The sea mirrors Santiago's solitude. The sea mirrors Santiago's solitude. The sea mirrors Santiago's solitude. 산티아고의 지혜는 세대를 초월합니다. Santiago's wisdom transcends generations. Santiago's wisdom transcends generations. Santiago's wisdom transcends generations. 청새치의 고귀함은 경외심을 불러일으킵니다. The marlin's nobility inspires awe. The marlin's nobility inspires awe. The marlin's nobility inspires awe. 산티아고의 겸손은 그를 사랑합니다. Santiago's humility endears him. Santiago's humility endears him. Santiago's humility endears him. 인생의 예측 불가능성은 산티아고를 끊임없이 직면하게 합니다. Life's unpredictability confronts Santiago constantly. Life's unpredictability confronts Santiago constantly. Life's unpredictability confronts Santiago constantly. 산티아고의 결단력은 영웅주의를 정의합니다. Santiago's determination defines heroism. Santiago's determination defines heroism. Santiago's determination defines heroism. 헤밍웨이의 주제는 성찰을 불러일으킵니다. Hemingway's themes provoke introspection. Hemingway's themes provoke introspection. Hemingway's themes provoke introspection. 자연의 경이로움이 산티아고의 운명을 결정합니다. Nature's wonders shape Santiago's destiny. Nature's wonders shape Santiago's destiny. Nature's wonders shape Santiago's destiny. 산티아고의 회복력이 크게 울려 퍼진다. Santiago's resilience echoes loudly. Santiago's resilience echoes loudly. Santiago's resilience echoes loudly. 산티아고의 여정은 인생의 여정을 상징합니다. Santiago's journey symbolizes life's journey. Santiago's journey symbolizes life's journey. Santiago's journey symbolizes life's journey. 바다는 인생과 마찬가지로 예측할 수 없습니다. The sea, like life, is unpredictable. The sea, like life, is unpredictable. The sea, like life, is unpredictable. 산티아고는 바다를 깊이 사랑합니다. Santiago loves the sea deeply. Santiago loves the sea deeply.
Santiago loves the sea deeply. 그의 늙은 손은 끊임없이 아프다. His old hands ache persistently. His old hands ache persistently. His old hands ache persistently. 큰 물고기가 출몰하는 꿈. Dreams of big fish haunt. Dreams of big fish haunt. Dreams of big fish haunt. 청새치는 그를 맹렬하게 끌어당긴다. The marlin pulls him fiercely. The marlin pulls him fiercely. The marlin pulls him fiercely. 그의 인내심은 모두를 놀라게 한다. His endurance surprises everyone. His endurance surprises everyone. His endurance surprises everyone. 자연과의 싸움은 계속된다. Battle with nature persists. Battle with nature persists. Battle with nature persists. 외로움이 노인을 사로잡는다. Loneliness engulfs the old man. Loneliness engulfs the old man. Loneliness engulfs the old man. 물고기의 힘은 놀랍습니다. The fish's strength amazes. The fish's strength amazes. The fish's strength amazes. 어려움을 겪고 있는 산티아고는 여전히 결단력을 유지하고 있습니다. Struggling, Santiago remains determined. Struggling, Santiago remains determined. Struggling, Santiago remains determined. 상어는 거대 청새치를 공격합니다. Sharks attack the giant marlin. Sharks attack the giant marlin. Sharks attack the giant marlin. 산티아고는 용감하게 싸웠으나 패배했다. Santiago fights valiantly but loses. Santiago fights valiantly but loses. Santiago fights valiantly but loses. 그의 정신은 패배를 거부합니다. His spirit refuses defeat. His spirit refuses defeat. His spirit refuses defeat. 헤밍웨이의 주제는 강하게 울려 퍼집니다. Hemingway's themes resonate strongly. Hemingway's themes resonate strongly. Hemingway's themes resonate strongly. 자연의 힘이 산티아고에 도전합니다. Nature's forces challenge Santiago. Nature's forces challenge Santiago. Nature's forces challenge Santiago. 바다에는 신비로운 매력이 있습니다. The sea holds mysterious allure. The sea holds mysterious allure. The sea holds mysterious allure. 산티아고의 회복력은 많은 사람들에게 영감을 줍니다. Santiago's resilience inspires many. Santiago's resilience inspires many. Santiago's resilience inspires many. 노인의 기술이 인상적입니다. The old man's skill impresses. The old man's skill impresses. The old man's skill impresses. 인내는 산티아고의 여정을 정의합니다. Perseverance defines Santiago's journey. Perseverance defines Santiago's journey. Perseverance defines Santiago's journey. 산티아고와 바다의 연결. Santiago's connection with the sea. Santiago's connection with the sea. Santiago's connection with the sea. 소녀는 산티아고를 매우 존경한다. The boy admires Santiago greatly.
The boy admires Santiago greatly. The boy admires Santiago greatly. 헤밍웨이의 산문은 독자를 사로잡는다. Hemingway's prose captivates readers. Hemingway's prose captivates readers. Hemingway's prose captivates readers. 상징은 소설의 깊이를 풍부하게 합니다. Symbols enrich the novel's depth. Symbols enrich the novel's depth. Symbols enrich the novel's depth. 산티아고의 투쟁은 삶을 상징합니다. Santiago's struggle symbolizes life. Santiago's struggle symbolizes life. Santiago's struggle symbolizes life. 바다는 산티아고의 영혼을 반영합니다. The sea reflects Santiago's soul. The sea reflects Santiago's soul. The sea reflects Santiago's soul. 노인은 끊임없는 도전에 직면합니다. The old man faces relentless challenges. The old man faces relentless challenges. The old man faces relentless challenges. 산티아고의 회복력은 희망을 상징합니다. Santiago's resilience symbolizes hope. Santiago's resilience symbolizes hope. Santiago's resilience symbolizes hope. 헤밍웨이의 스타일은 감정을 불러일으킵니다. Hemingway's style evokes emotions. Hemingway's style evokes emotions. Hemingway's style evokes emotions. 산티아고의 이야기는 전 세계적으로 울려 퍼집니다. Santiago's story resonates universally. Santiago's story resonates universally. Santiago's story resonates universally. 자연의 아름다움은 투쟁과 대조됩니다. Nature's beauty contrasts with struggle. Nature's beauty contrasts with struggle. Nature's beauty contrasts with struggle. 산티아고의 용기가 밝게 빛난다. Santiago's courage shines brightly. Santiago's courage shines brightly. Santiago's courage shines brightly. 소녀는 인생의 가혹함을 배운다. The boy learns life's harshness. The boy learns life's harshness. The boy learns life's harshness. 산티아고의 여정은 인생의 도전을 반영합니다. Santiago's journey mirrors life's challenges. Santiago's journey mirrors life's challenges. Santiago's journey mirrors life's challenges. 바다는 산티아고의 고독을 반영합니다. The sea echoes Santiago's solitude. The sea echoes Santiago's solitude. The sea echoes Santiago's solitude. 노인의 지혜가 빛난다. The old man's wisdom illuminates. The old man's wisdom illuminates. The old man's wisdom illuminates. 말리는 힘을 구현합니다. The marlin embodies strength. The marlin embodies strength. The marlin embodies strength. 산티아고의 겸손은 감탄할 만하다. Santiago's humility is admirable. Santiago's humility is admirable. Santiago's humility is admirable. 인생의 예측 불가능성은 산티아고에 직면합니다. Life's unpredictability confronts Santiago. Life's unpredictability confronts Santiago. Life's unpredictability confronts Santiago. 바다의 광대함은 산티아고를 겸손하게 만든다.
The sea's vastness humbles Santiago. The sea's vastness humbles Santiago. The sea's vastness humbles Santiago. 산티아고의 결단력은 존경심을 불러일으킵니다. Santiago's determination inspires respect. Santiago's determination inspires respect. Santiago's determination inspires respect. 헤밍웨이의 상징주의는 반성을 불러일으킵니다. Hemingway's symbolism sparks reflection. Hemingway's symbolism sparks reflection. Hemingway's symbolism sparks reflection. 산티아고의 이야기는 세대를 초월합니다. Santiago's story transcends generations. Santiago's story transcends generations. Santiago's story transcends generations. 산티아고의 여정은 가슴 아프게 전개됩니다. Santiago's journey unfolds poignantly. Santiago's journey unfolds poignantly. Santiago's journey unfolds poignantly. 소년의 충성심은 산티아고를 따뜻하게 해준다. The boy's loyalty warms Santiago. The boy's loyalty warms Santiago. The boy's loyalty warms Santiago. 청새치의 고귀함은 깊은 울림을 줍니다. The marlin's nobility resonates deeply. The marlin's nobility resonates deeply. The marlin's nobility resonates deeply. 산티아고의 투쟁은 동정심을 불러일으킨다. Santiago's struggle evokes sympathy. Santiago's struggle evokes sympathy. Santiago's struggle evokes sympathy. 자연의 아름다움과 잔인함이 공존합니다. Nature's beauty and brutality coexist. Nature's beauty and brutality coexist. Nature's beauty and brutality coexist. 산티아고의 꿈은 그의 힘을 키워줍니다. Santiago's dream fuels his strength. Santiago's dream fuels his strength. Santiago's dream fuels his strength. 산티아고의 고독이 크게 울려 퍼진다. Santiago's solitude echoes loudly. Santiago's solitude echoes loudly. Santiago's solitude echoes loudly. 헤밍웨이의 산문은 깊은 울림을 줍니다. Hemingway's prose resonates profoundly. Hemingway's prose resonates profoundly. Hemingway's prose resonates profoundly. 산티아고의 겸손은 마음을 감동시킵니다. Santiago's humility touches hearts. Santiago's humility touches hearts. Santiago's humility touches hearts. 노인의 회복력은 고무적입니다. The old man's resilience inspires. The old man's resilience inspires. The old man's resilience inspires. 산티아고의 여행은 삶의 본질을 반영합니다. Santiago's journey reflects life's essence. Santiago's journey reflects life's essence. Santiago's journey reflects life's essence. 바다는 산티아고의 힘을 반영합니다. The sea mirrors Santiago's strength. The sea mirrors Santiago's strength. The sea mirrors Santiago's strength. 산티아고의 정신은 끊임없이 승리합니다. Santiago's spirit prevails relentlessly. Santiago's spirit prevails relentlessly. Santiago's spirit prevails relentlessly.
소년의 성장은 산티아고의 성장과 유사하다. The boy's growth parallels Santiago's. The boy's growth parallels Santiago's. The boy's growth parallels Santiago's. 산티아고의 투쟁은 회복력을 의미합니다. Santiago's struggle signifies resilience. Santiago's struggle signifies resilience. Santiago's struggle signifies resilience. 헤밍웨이의 주제는 묵상을 불러일으킵니다. Hemingway's themes provoke contemplation. Hemingway's themes provoke contemplation. Hemingway's themes provoke contemplation. 자연의 경이로움이 산티아고의 여행을 형성합니다. Nature's wonders shape Santiago's journey. Nature's wonders shape Santiago's journey. Nature's wonders shape Santiago's journey. 산티아고의 인내는 영웅주의를 정의합니다. Santiago's endurance defines heroism. Santiago's endurance defines heroism. Santiago's endurance defines heroism. 청새치는 산티아고의 탐구를 상징합니다. The marlin symbolizes Santiago's quest. The marlin symbolizes Santiago's quest. The marlin symbolizes Santiago's quest. 산티아고의 단순함은 사랑스럽습니다. Santiago's simplicity is endearing. Santiago's simplicity is endearing. Santiago's simplicity is endearing. 인생의 도전은 산티아고를 지속적으로 시험합니다. Life's challenges test Santiago continuously. Life's challenges test Santiago continuously. Life's challenges test Santiago continuously. 산티아고의 결심은 나이를 초월합니다. Santiago's determination transcends age. Santiago's determination transcends age. Santiago's determination transcends age. 헤밍웨이의 이야기는 우아하게 흘러갑니다. Hemingway's narrative flows gracefully. Hemingway's narrative flows gracefully. Hemingway's narrative flows gracefully. 산티아고의 지혜는 이야기를 풍성하게 한다. Santiago's wisdom enriches the narrative. Santiago's wisdom enriches the narrative. Santiago's wisdom enriches the narrative. 바다는 산티아고의 투쟁을 반영합니다. The sea mirrors Santiago's struggle. The sea mirrors Santiago's struggle. The sea mirrors Santiago's struggle. 산티아고의 여행은 삶의 예측 불가능성을 상징합니다. Santiago's journey symbolizes life's unpredictability. Santiago's journey symbolizes life's unpredictability. Santiago's journey symbolizes life's unpredictability. 청새치의 위엄이 독자들을 사로잡습니다. The marlin's majesty captivates readers. The marlin's majesty captivates readers. The marlin's majesty captivates readers. 산티아고의 겸손은 변함이 없습니다. Santiago's humility remains constant. Santiago's humility remains constant. Santiago's humility remains constant. 산티아고의 고독이 파도를 타고 울려 퍼진다. Santiago's solitude echoes through waves. Santiago's solitude echoes through waves. Santiago's solitude echoes through waves. 소녀는 산티아고의 지혜로부터 배운다.
The boy learns from Santiago's wisdom. The boy learns from Santiago's wisdom. The boy learns from Santiago's wisdom. 헤밍웨이의 산문은 생생한 감정을 전달합니다. Hemingway's prose conveys raw emotion. Hemingway's prose conveys raw emotion. Hemingway's prose conveys raw emotion. 산티아고의 회복력은 도전적으로 지속됩니다. Santiago's resilience persists defiantly. Santiago's resilience persists defiantly. Santiago's resilience persists defiantly. 자연의 아름다움과 잔인함이 서로 얽혀 있습니다. Nature's beauty and cruelty entwine. Nature's beauty and cruelty entwine. Nature's beauty and cruelty entwine. 산티아고의 투쟁은 삶의 도전을 반영합니다. Santiago's struggle mirrors life's challenges. Santiago's struggle mirrors life's challenges. Santiago's struggle mirrors life's challenges. 산티아고의 용기가 그의 성격을 정의합니다. Santiago's courage defines his character. Santiago's courage defines his character. Santiago's courage defines his character. 바다의 광대함이 산티아고를 압도한다. The sea's vastness overwhelms Santiago. The sea's vastness overwhelms Santiago. The sea's vastness overwhelms Santiago. 산티아고의 여정은 은혜롭게 펼쳐진다. Santiago's journey unfolds with grace. Santiago's journey unfolds with grace. Santiago's journey unfolds with grace. 헤밍웨이의 상징주의는 깊이를 더해줍니다. Hemingway's symbolism adds depth. Hemingway's symbolism adds depth. Hemingway's symbolism adds depth. 산티아고의 결단력이 크게 울려 퍼진다. Santiago's determination echoes loudly. Santiago's determination echoes loudly. Santiago's determination echoes loudly. 청새치의 운명은 마음을 사로잡습니다. The marlin's fate tugs at hearts. The marlin's fate tugs at hearts. The marlin's fate tugs at hearts. 산티아고의 겸손은 독자들을 겸손하게 만듭니다. Santiago's humility humbles readers. Santiago's humility humbles readers. Santiago's humility humbles readers. 산티아고의 고독은 많은 것을 말해줍니다. Santiago's solitude speaks volumes. Santiago's solitude speaks volumes. Santiago's solitude speaks volumes. 소녀는 산티아고의 가르침을 소중히 여깁니다. The boy cherishes Santiago's teachings. The boy cherishes Santiago's teachings. The boy cherishes Santiago's teachings. 자연의 아름다움은 산티아고의 투쟁과 대조됩니다. Nature's beauty contrasts with Santiago's struggle. Nature's beauty contrasts with Santiago's struggle. Nature's beauty contrasts with Santiago's struggle. 산티아고의 인내는 인간 정신을 상징합니다. Santiago's endurance symbolizes human spirit. Santiago's endurance symbolizes human spirit. Santiago's endurance symbolizes human spirit. 헤밍웨이의 이야기는 상상력을 사로잡습니다. Hemingway's narrative captures imagination.
Hemingway's narrative captures imagination. Hemingway's narrative captures imagination. 산티아고의 여정은 보편적으로 울려 퍼집니다. Santiago's journey resonates universally. Santiago's journey resonates universally. Santiago's journey resonates universally. 산티아고의 투쟁은 인생의 도전과 유사합니다. Santiago's struggle parallels life's challenges. Santiago's struggle parallels life's challenges. Santiago's struggle parallels life's challenges. 바다는 산티아고의 고독을 반영합니다. The sea mirrors Santiago's solitude. The sea mirrors Santiago's solitude. The sea mirrors Santiago's solitude. 산티아고의 지혜는 세대를 초월합니다. Santiago's wisdom transcends generations. Santiago's wisdom transcends generations. Santiago's wisdom transcends generations. 청새치의 고귀함은 경외심을 불러일으킵니다. The marlin's nobility inspires awe. The marlin's nobility inspires awe. The marlin's nobility inspires awe. 산티아고의 겸손은 그를 사랑합니다. Santiago's humility endears him. Santiago's humility endears him. Santiago's humility endears him. 인생의 예측 불가능성은 산티아고를 끊임없이 직면하게 합니다. Life's unpredictability confronts Santiago constantly. Life's unpredictability confronts Santiago constantly. Life's unpredictability confronts Santiago constantly. 산티아고의 결단력은 영웅주의를 정의합니다. Santiago's determination defines heroism. Santiago's determination defines heroism. Santiago's determination defines heroism. 헤밍웨이의 주제는 성찰을 불러일으킵니다. Hemingway's themes provoke introspection. Hemingway's themes provoke introspection. Hemingway's themes provoke introspection. 자연의 경이로움이 산티아고의 운명을 결정합니다. Nature's wonders shape Santiago's destiny. Nature's wonders shape Santiago's destiny. Nature's wonders shape Santiago's destiny. 산티아고의 회복력이 크게 울려 퍼진다. Santiago's resilience echoes loudly. Santiago's resilience echoes loudly. Santiago's resilience echoes loudly. 산티아고의 여정은 인생의 여정을 상징합니다. Santiago's journey symbolizes life's journey. Santiago's journey symbolizes life's journey. Santiago's journey symbolizes life's journey. 바다는 인생과 마찬가지로 예측할 수 없습니다. The sea, like life, is unpredictable. The sea, like life, is unpredictable. The sea, like life, is unpredictable.